saan pikku pidi silmust saab mingi täis taudu. Kas Pats annab meile kaardi lihtsalt või? Ei. Ei. Aga kas ta maha ei peaks vähemalt laiali? Laiali ei jaata. Paneme. Valmis olla! Oota! Tähelepanu! Räägime läbi! Siia poole, viska siia poole. Kui ma ütlen start, siis jooksete, võtate longsu. Ja tulete pikkimalt. Ei, Sander Otsa võid siit poolt puud jooksa. Super, sobi. Teil on 10 sekundit aega pikkida. Pats, sa tuled kohe siia. Jaa. Igal ajal on üks pikk. Üks pikk. Tähelepanu, valmis olla. Kuus, viis, neli, kolm, kaks, üks. Kui pikk ei ole, jookse tagasi. Oma ära õsi poil. See on kõik poil. Nii, Patsil on 3 sekundit. Jüri on väga hea. Mikul on 5 sekundit. Oh, hea kaart! Kas ma ütlesin, et ma olen kõiki poile tagasi? Vaadake, kui seksikas poos on Hannesel. Kiiremini! Mitu kaarti peab kokku saama? Ma tean, ise näeb pole tahal. Pats ei joonud, Pats ei võtnud loksu. Nii, Sander läheb tagasi juba. Mikk läheb ka tagasi. See on 10 sekundit täis. See on 10 sekundit valida. Mida kiiremini valiks, seda kiiremini saad uuesti valida. Kui sa lihtsalt jooksed ja võtad kaarte, sa saad kõige rohkem kaarte. Ja see näha takki. Ja võtke üks kaart ikka, ärge väga sohki tehke. Ja. Kahte kaarti keegi ei võta. Loks, loks, ärge unustage loks võtta. Ikka ära pulast võtta. Mul on tunne, et siin pool on vähe kaarte. Kaks agee on või? Jah. Okei, ma sõnud sinna poole oleks uus booster kaarte, kui keedagi huvitab. Kuu poole! Kuu poole! Võta kärku ära! Võta seal on mingi uus booster kaarte! Sinna see uus booster kaarte! Võta! Võtan punaste booster, võtan mingi uus. Ära nii, tihti vitsa nii booster. Siin on üks päris hea kaart. Kuskas? Mina seda aitse. Kuskas? Aga kui sa mängid neid kolme värvi, siis on väga hea. Mis kõik foinid on? Mõige näge. Ma tahan ühte mängitada. Üks mängitab putsi. Seab võida. Ma tahaks juba mõnda mängitavad kaarti. Ma tahan nii hege. Ikka ära sudast võtta. Destroy, ma nägin seda destroy, see pole äkka. Target või chapter. Mängid, mõni mängid. Ah, see on võidab. Nüüd läheb mängu! Pats, sa jälle võitsid või? Kule, mul hakkab jahe siin, tegin. Oi! Sini, valge, rohemus. Aga.
Ma ei ole üldse vaadanud, mida ma avan, et siin võib olla neid foil rare, neid mingi super foil. Oi, tere, sa on päris sit. Suue musti riskid. Sinna poole natuke. Jüri, joo, fucking õlut! Mida vittu sa teed? Võiks mõne kolli ka leida. See on mingi vaibel. Võtta zombi tapu. Ei, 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 sinna poole läks nad kuusi boosterid. Ma võtta tieple. Tavi, tee mingi kolm kuuset korraga näiteks. Mingi... Sa võiks holkeri ka, et pause, siis teeme kolm kuuset korraga, siis on teil nagu. Okei, okay, okei. Okay. Nii. Kui nüüd need inimesed jooksevad tagasi, patsi ei jookse enam. Kõik jooksevad nüüd tagasi. Sandril on ikkagi ainult 8 sekundit aega valida. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja nüüd ma avan teile kolm boosterit. Uus start tuleb. Uute kaartidega. Need saate edasi valida. See on mingi reerid, hullardid. Mida sa segetad? No sul on kolm puusid valmis juba. Läkka! Oot, nii! Kas sa filmid või sa lihtsalt naudid loodust praegu? Tegutseb juba! Taavi, Ludvi! Taavi, Ludvi! Taavi! Kolm, kaks, üks! Jooksi! Siin on üks päris hea kaart. Ma ei usu, mitte igas setis, aga muidu on liiga päris hea. Mida vittu? Oota, ma tahan, et vaadat, mis seda juhu. Aane, seal on 5 sekundit. No, see oli ühes setis täiega hea, kui sa said võiste mängida. Enam ei ole. Palju umbes kellegil kaart on? Liiga vähe. Väga vähe. Mingi 20 või? Mingi neli tükki on veel, ma võin kotist võtta ka juurde. Panen pausile ja ütlen, et võtan juurde. Meil on 17-10 kaart. Filmi veel natuke. Filmi veel. Filmi veel natuke. Oi. Multitaski, Taavi. Multitaski.